Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Risma dari Kota Pati. Hai guys, gimana kabarnya hari ini? Semoga selalu diberikan kesehatan dan kelancaran selalu, amin. Hai guys, ya jangan lupa ya selalu cuci tangan, jaga jarak, pakai masker ya di masa pandemi ini ya. Lalu jaga diri dan keluarga Anda dengan selalu mengkonsumsi propolis platinum ya guys. Propolis platinum ini kecil-kecil tapi cabai rawit ya. Kecil-kecil ini banyak banget manfaatnya ya guys ya, apalagi di masa pandemi ini ya. Yang suka pilek, yang suka batuk ya, jangan lupa minum 1 atau 2 tetes propolis platinum. Insya Allah akan segera sembuh ya, dan tidak akan menempel lagi virusnya ya ke dalam tubuh kita ya. Ini namanya propolis platinum ya guys ya. Yang sering sariawan ya, ini juga bagus banget untuk penyembuhan ya. Namanya propolis platinum ini untuk bisa menyembuhkan sariawan ya. Oke, gitu aja ya guys, semoga bermanfaat. Jangan lupa selalu sedia di rumah herbal alami dari PT Keling, namanya propolis platinum. Oke, gitu aja, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.